Okay, pasalte thusim i gen khit ciang hong ki request na om mah banga numeite thusim zong gen ni maw. Ina Billy Kim ina Lemei numeite thusim zong hong gen o le ci maw. Tua ciang a dang khat ah Kaipi a ci in zong numeite a zong hong gen o le ci maw. Tua ciang a lat kau a ci ina maw, en numeite thusimte zong hong gen dih ve, ka theih loh khawng a om lai leh ci maw. Okay. Tua teng kikum ni maw. Ina pasalte thusim zong nam sagih gen i cianga numeite thusim zong nam sagih gen ding maw. A yang hi tenga i theih dinga numei le pasal a pen tawmcik hong kilamdang ding. Bang hang hiam cih leh pasalte pen logical thinker hi na maw, amau logic taka ngaihsun a i cianga tua tawh kituaka a thusim hong pai ding ina. A yang numeite pen logic hi lo, amau emotional feeler, emotional neite i cia emotional, hong emotional vai mahmah ding maw. Tua pen tawmcik i tadih tham i ding, i tawmcik i ngaihsut khak ding hong gen khol nuam i ngei maw. Ina kipan pah ni maw le. Ina nambat khatna numeite, I'm fine, kei senpi i ngei hong ci a le um lo ding. Amau senpi lo hi zaw, senpi lo a cihna. I'm not fine a cihna. Amau tua dan cianga ka lawmpan, kei hong ngaipan bangzah taka hong it hiam, bangzah taka hong thudon a hong awlmawh hiam cia hong sit nuam hi zaw maw. Tua i cianga numeite kiang pana I'm fine a cia le kidawm ding, amau pen hong sit nuam na hi gige maw. In a nihna ah numei khat pen hong daih mahmah a le dai taka hong om a le bang a khiatna om hiam cih le amah a lungsim na mahmah cihna. Dai taka a om nuam hi lo. Numeite pen a lungsim a nat uh cianga maw, a aw khawng uh ahih kei le kammal khawng pusuak zo nawn lo e. Amau i a lungsim a emotion uh a sungah kipeipei kipeipei ta i cianga i dai taka a om hi zaw e maw. In a yang tua dan cianga amau pen hong awlmawh lo, hong nusia cip, nang pen thupi lo cia hong koih nuam hi lo maw. A yang numeite i gen dana emotional te ahih cianga in a lungsim a nat mahmah uh cia amau hong dai mahmah zaw ding maw. A thumna ah numei khat ina a khengvala thu a ngaihsut ciang, when she overthinks maw, numei khat ina a khengvala thu a ngaihsut ciang ina amah pen a uang lua hi lo. Okay, gentehna a hi lopi ding khawnga nang kiangah tua dan tua dan hi lo maw, tua dan tua dan hi lo maw ci dana a uang lua khawnga hong gen a le amah pen a uang lua hi lo. A hiang ina kei pen ka lawmpan hong itna pen a man mah hiam, itna takpi ka ngah lai mah hiam cia amau pen Mikang pau a gen ni ci leng feel secure nuam maw. Tua hi cianga tua dan cianga nang i na itna pen telsak mahmah ding, hong lunghimawh lohna, hong lunghiang lohna, hong muanmawh lohna nga tua dana bawl ding maw. Tua hi le amau pen thu a khengvala na ngaihsun lo ding. Tua cia a lina ah numei khat in pen thu hong gen khat a gen kikkik, a gen kikkik a le, okay, bang hang tua bek bek gengen na le nih vei thum vei bang nong gen khin ve ci lo ding ina maw. Tua dan hong gen kikkik, hong gen kikkik ahi zenzen a le ina hong gen masak lai a nang awlmawh lo maw, ahih kei le ama gen thu pen nang i lungsim sungah lut lo maw cih khat hi thei ding ahih cianga amau pen tua thu khat hong repeat na hi e maw. In tua ahih cianga nih vei thum vei hong gen ei a ci a le na awlmawhna kilangsak ding. Ahih kei le i ama thu pen na thupi simna maw, a hong thugen pen na thupi simna pen kilangkhiasak ding. Tua hi le amau nih vei thum vei kan hong gen kikkik nawn lo ding maw. Ngana ah bang hiam cih leh numei khat pen i when she gets emotional maw, koici dana le a khasiatna a tam ciang numei khat pen a hong khasiat siat le a dahdah a hehheh le ci ni maw, ei pau in a tihciah lian thei khang ina a thanem hi lo ina a lungsim tawngah amah a dih a thupi mahmah, ahih kei le i a khensat haksa mahmah, ahih kei le a gen nop hi napi in haksa a sak mahmah khat om cihna maw. Tua ahih ciang ina amah tua dana tua kim sung teng hong heh mahmah, hong heh pahpah zel, hong khasia pahpah zel ahi a le bang hiam na lungsim tawnga na ngaihsut cia dong ding maw. Tua hi le amau i suakta taka a lungsim tawnga a ngaihsut thute hong genkhia thei pan ding. In pawlkhatte bang hi le hong genkhia pah thei lo lai i cia dongdong lel ding maw. Na i no a ki-it a kingai hi ta lel na i ciang ua no dot khuan ngah e maw. Tua hi cianga dongdong ding. Tua hi le amau a sunga a feel khempeuh, a lungsim natna ahih kei nang tungah i hong gen nop mahmah thu khat om zong hi thei cia tuate hong genkhia ding maw. Reassurance ci ina nang i tungah itna a ngah, nang i tungah nong it mah hia, hong ngai takpi mah na hia cih dana hong dotdot a leh pen bang hiam cih leh amah pen i itna ngah kisa lo cihna maw. In gentehna banga hi leh ama i om loh kala ka lawmpa bang a ci tam, kei ka om loh kala numei dang tawh kiho tam cih khawng ngaihsun kha thei e maw. Tua dan cianga, tua hi cianga na it takpi, tua numei pen na it takpi ahih nak leh ama tungah na itna leh nang pen mi muanhuai na hihna pen lakkhia hamtang ding maw. A nung khawngah na ut dan a na gamta a numei dang khawng tawh a kiho ziauziau lo pasal khat na hihna pen kilangkhiasak ding. Nang pen ka lawm ngaih khat, ka lawm ngaih sunsun, ka it mahmah hi teh cih pen theisak hamtang ding. Tua hi leh pen amau tua dana i hong it mah hia cia lunghiangna tawh kidim lo ding maw. A sagihna le a tawpna ah numei khat a hanciam mahmahna hong khawl vat a leh tua dan cianga na kidop mahmah ding hi. Bang hiam cih leh na lung patauh kul hi ta. Na it mahmah khat ahih nak leh pen na lung a patauh kul hi ta. Bang hang hiam cih leh numeite in pen a masa sung teng hanciam, cihtaka hong hanciam ding. Na relationship uh, na ki-it na kingaihna kikal uh pen a kisia ahi zongin ah, na a deih banga piang pha lo ahih leh zong aman a uh ahih zawhzah, ahih theih tawpa hong hanciam ding maw. Ahi hangin ah i tua teng khempeuh khengvala a hanciam khit cianga bangmah hong kikhel kei a leh maw. Gentehna nang zong na hoih lohna zong hi thei. Gentehna nang zong na lawmnu tungah na thupi sim lohna zong hi thei. Ahih kei leh na nih vua kikala senpi lohna zong hi thei maw. Tua dana a hanciam khengval khit cia a senpi loh teitei ahi a leh amah hong khawl cip ding. Tua cianga pen lauhuai lua ta maw. Hong khawl cip cianga pen a sawtna hong kikhel kei veve a leh no pen kikhenna dongah hong tung thei maw. Tua hi cianga tua dana hong hi a, dai taka hong om a, bangmah nidang dana maw, i koi bangbang hi leh lungkia kei ni, hanciam ni, ahih kei zong nang tungah hong lungkiat loh cih dana om nawn lo dingin ah hong kikhel vilvel a leh tua dan cia bang a cihnopna hiam cih leh aman amah guakin a do pen gim lua ta. Nang zong huh lo, nang zong panpih lo na hih cianga amah guakin a do do ding pen ut nawn lo hih cianga hi thei leh nusia nuam zaw cihna maw. Tua hih cianga i it takpite ahih nak leh hih dana hoihtak, hih nam sagihte hoihtaka en ni. Ina i a kisam amah leh koi dana panpih thei ding ci en ni. Ina gentehna na it takpi lo ahi a leh zong siang gen pah ding maw. Feeling pen kimawlpih ngei lo ding. Mi khat i lungtang pen Pasian in ama lim le mela a bawl khat ahih cianga kimawlpih ngei lo ding. Mi lungtang cih thada i mi khawng a hoih lo a i siasan pen hoih ngiat lo e maw. Tua hi cia a lungtang tawh pen kimawlpih ngei lo ding. Mi khat i khasiatna limlim pen hoih lo maw. Tua hi cianga na it takpi lo ahi a leh a kisap a leh khen pah lel ding, a hun a sawt luat ma, na lawmnu pen a khasiat luat ma, a lungtang a kitap luat ma ina, i nang mailam a ding na kalsuanpih theih loh ding khat ahi a leh siang gen pah ding. Ahi hang na it takpi khat ahi zenzen a leh, i hanciampih ding maw. Nang i lam pana ahi theisa a na itna lak ding ci hong gen nuam ing ei. Numeite a man hia, a man a leh na share un la, pasalte theih huai ding ina, na theihsak nop mite tungah na share in la, pasalte hih dante na thei ngei hia, na thei ngei kei hia, koi teng thei ngei, bang teng za ngei a, bang teng za ngei lo ci hong comment vo maw. Lungdam. Bye bye.